Ang Ginoo mada kayo. Pagbasa niya Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Ito nga hawat na kinato kan Isus inusa nga Pariseo nga nagsiling ay iya. Kinahanglan gumawas ka dinhi nga dumadwa iba nga dati. Kay karuyan ni Herodes sin pagpatay na imo. Himaton niya ni Jesus kadto na sumapit ko nga miro, nagpapagawas na tuhin mga yawa, ngan mananambal ako yan na buwas, ngan umanon ko ang akong buhaton, ang pag-ikatulog ka adlaw. Kung ikinahanglan magpadayon ako ang akong paglakat yan na, buwas ng sang buwas, kaya dirigod mahihimo na mamatay, inusang ang na labot din ni Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, ginpamatay mo ang mga manaragna, ginbato mo ang mga magsarangyaw, na ginpadarasan Diyos nganhi kain. Makadam ako karuya, mag-aga ang tanan mo ng mga tao, sugad ko din ugang na nagkikiro kan iya mga piso, kay laruman iya mga pako. Kung didiri ka man na tubo ka akong, yan na, babayaan na ang imo templo, susumatan ko ikaw, diri ka na makita akong tugtog na magsiring ka, dayawon ng Diyos siya, nga makanhi hangaran ng Ginoo. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Dayawon ka, Kristo. Tinuobin na akong kinabuhi, dahil itong mga pagbuga. Kung magtuman ka, imumuruhaton, sabi na, memang siya nag-extricto man. Magaliano ni mo katugtog, ay wala ito. Pero itong tao, niyada may sisirin hinggang maraw. Saya naglabi ka importante itong pagpadayon because we cannot please everybody. We cannot please everyone. Pero ang labi ka importante amon, nungdong kita. Itong maupay natin nga buhat kung nagpapadayon abot nga itong mga paghulga kinabuhi. Pero sige may natin maupay katuyanan. Pero abot nga itong mga paghulga malitas kita. Makalagiw kita. Kanaton ko'y waray ba kundi nila para nato kalugarin. Our good intention is measured when we continue in spite or persevere in spite and despite of the dislike of others. Darato ginbasang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 31 hanggang 35. Ang paghulga, ang kamatayon, waray makabalao kay Kristo. Ang pagpadayon na iya buha. Ang sige pakadto, kinadto sa nga Pariseo, nga nagsiring ay kinahanglan lumakat ka, gumawas ka rin ni, tumadto kay mga lapit, kay karuya ni Herodes sin pagpatay ay imo. Kaya kadto na. Sumatit nga niro. Nagpapagawas sa tuhin mga yaw, marami ko nagpagawas, itong yawa. Nga nananamal ako, nga mananamal ako yan na ubuwas. Yan buhaton kay katulog adlaw ang tanan. Marami ba itong pagpasangyaw, itong pagtambal, nga itong pagpasayuhan mo kay nasuma, hindi nga tanan, tungod kay ano. Kaya siling nga tanan natin, imbubuhat siring pa diri makakalipay itong kadaman. That the problem should to continue like Christ. Waray makakulang kan Kristo, waray makabalaog ang paghulga, malagdaog Herodes kay namataya di da krus, pero waray hindi makataranta, waray makabalaog, waray makapaundang ang kay Kristo buhat in pagtubos sa atin.
ang pagbulgaw bisan ng kamatayan, diri makaka hugungha ato itong pagbuhat o ano itong matanong, ano itong kamayan, min ano itong makakalipay sa Diyos. Kung lumong nato, kaya ano? Kaya natin ginilipay, hindi man natin ni kasi tao, kundi ang Diyos na nagsugo aton, ang Diyos na nagkatag aton hindi nagpuro aton. Ang Diyos na nagtawag aton, hisugat niya kahintang hindi na buhay. Masari kita, kahit makatay kita. Sa lahat aton pinabuhi, ay kung saan ako doon? Ang giningit kayo, napulong din ka man na misay. Kung saan lahat aton pinabuhi? Pero mapatay kita, subay ito na atong prinsipyo, na subay ito na kaburuton sa Diyos.